Dimma tang masker ma' ghâgghâr la tadâ'. Coko' ghellâ' amaskeran pas èlang dâ' remma. Terpadâ pasalamet sareng Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang tentu malam ini cukup berbahagia, Jami Hadrah, apanya? Al-Fatah. Bâ'na masih tang santrè, Cong. Ma' lik-mandellik engko' ngabâs ka engko'. Nondhu' ra mon ngabâs engko'. Yang saya banggakan, Jami Hadrah Al-Fatah, hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah malam ini kita dipertemukan. Luar biasa kemasan acaranya, walimatul urus, resepsi perkawinan dari mempelai yang saat ini ada di samping kanan saya. Para hadir, berbicara tentang kemerdekaan dulu, Cong. Indonesia itu merdeka bukan karena senjata yang ampuh. Makanya jangan lupakan sejarah bangsa. Dalam Undang-Undang Dasar 45 dinyatakan, berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa, Indonesia menjadi merdeka. Ahli strategi perang mana yang berani taruhan? Mobil tank, bom, amoso dengan bambu runcing, dan itu senjata orang Indonesia. Perrèng rowa sè ètajemmi, amoso motor tank, menang Indonesia. Kan bâk la ghilâ perang, rè. Makanya diakui betul. Kenapa, Kiai? Karena pejuang pada saat itu adalah orang-orang Hizbullah, orang-orang yang dekat kepada Allah. Jenderal Sudirman itu, Kiai, saat mencapai kemerdekaan, TNI belum ada. Baru saja TNI peresmiannya. Termasuk juga Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai As'ad Syamsul Arifin, gelar kepahlawanannya bhuru èaterraghi bân Jokowi. Padahal perranganna sabbhân. Penghormatannya, gelar kehormatan pahlawannya, bhuru èaterraghi. Jadi pejuang dulu itu para kiai, Kiai Hasan Sepuh Ginggung, Kiai Zaini Mun'im Tanjung, dan seluruh para kiai. Kacang hijau, arta' roh, kita dipegang oleh Hamid Hasbullah, kita dipegang oleh Kiai As'ad Syamsul Arifin. Arta' roh, mon ètegghu' para wali-wali Allah. Dijazah dengan bacaan Hizbus Syakran, Hizbun Nasor, ètapaèn, Pak, èpasaèn. Tatkala Belanda datang menggempung pesantren, hanya dilempar kacang hijau. Èlempar ka Belanda, seketika kacang hijau itu menjadi tentara-tentara kecil yang menyerang Belanda. Kacang bisa dhâddhi tentara, arta'. Arè mon tegghu' rèng wali. Makanya jangan abaikan doa. Setiap kegiatan-kegiatan pasti akan ada doa yang dibaca. Walimatul urus, sholawat dibaca. Mèlang arè, sholawat dibaca. Walimatul aqiqah, nyalameddhi compo', semua dibaca doa. Kenapa? Karena ad-du'a silahul mu'minin. Doa itu adalah senjata bagi orang, mon ghun pèra' ngambuwâghi otek, Cong. Ngambuwâghi tenaga. Dhu sapa sè terro rogi? Jhâ' kabbhi orèng terro ontong. Kènè bhunten? Tadâ' orèng terro rogi. Tadâ' orèng terro palang. Tapi kenyataan hidup, Pak, ontong bâdâ, palang bâdâ. Kènè bhunten? Mon can karep abâ', wallahi terro sehat kabbhi. Nyatana rèng sakè' bânnya'. Apa sè sakè' terro sakè'? Enten. Ada kekuatan di luar ini. Kekuatan siapa? Yang mengatur kita. Allah. Karna Allah, Pa', sè negghu' ghulâ bân sampèyan, jhâ' bong-sombong ka Pangèran. Otak jiyâ kèbâ sojud. Jhâ' bong-sombong odi'. Makè la saso'-hoso' sampèyan abhâjâng, palèng sè celleng dâi nèko. Tapè ma' bisa orèng rè ta' bisa. Padahal subuh nèng du raka'at. Èlakonè, wallahi ta' sampè' 5 mennit. Ma' ro'-berro' ghâllu asolat. Jhâ' sampèyan entar ka Tegal sabâ, bisa dâri ghu-lagghu sampè' kol 2. Kowat rè. Ma' mon soro abhâjâng 5 mennit ngoca' ta' mampu. Kan pantes èpèlpal paghi' neng akhèrat. Padahal Jum'at palèng 2 jhâm bân khotbana. Sè bisa abâ' ta' pernah. Padahal masjid lè keramik. Full AC. Ghentèngnga mapan. Sè bisa ta' mampu neng masjid. Ma' ampunan mon ka Tegal mampu. Padahal tadâ' Tegal sè keramik. Taman apa mon keramik Tegal? Ma' bisa. Jhâ' mon abhâjâng ghun pèra' dâina sè celleng. Padahal pan mon Tegal, rata, Pa', cellengnga, Pa'. Dâri bughi ka pèng-kopèngnga jiyâ celleng dâggi'. Ma' bisa senneng ka Tegal, ma' ta' senneng ka masjid. Ayo pèkkèr. Kenapa? Kesombongan diri. La jhâ' sakènga abâ' pènter asokkor ka Allah, insyaallah ta' berrâ' jhâ' asolat, ta' osa paksa. Kenapa? Bentuk syukur kita kepada Allah. Mangkana Allah menciptakan dunia itu berpasang-pasangan. Ada pejantan, ada betina. Bâdâ kanan, bâdâ kiri, ada atas, ada bawah, ada laki-laki, ada perempuan. Semuanya berpasangan. Tanda kuasa Allah. Dhâddhi, mon bâdâ ana' pas terro ka rèng binè', la cokop omor. Bâdâ na'-kana' lakè' pas terro ka ana'na tatangghâ. "Pa', ko' ma' terro abhâkalna ana' sè nyama rowa, Pa'?" "Ghellu' ana'na, Pa'. Dhâk-dhâk bughi, Ka'." "Alhamdulillah, bârâs bân cong." Sampè' omor 30 èpabhâkalè ta' endâ'. Lakona neng kandhângnga sapè malolo. Ghu'-neggu' montengnga sapè, ro. Ini atal bahaim, ada kelainan seksual. Bhuto entar ka psikiater. Bâdâ apa tang ana'? Ma' ta' endâ' abhâkalan. Ma' neggu' bunto'na sapè malolo bhânar. Iyâ, mon ngoca' rèng lakè' mestè terro ka rèng binè'. Bâdâ kabân ta' sè bhendher ghulâ. Empèyan ma' meddhit, empèyan. Ghulâ bân empèyan nèka bânnè malaèkat. Makhluk rè bâdâ tello'. Bâdâ malaèkat, bâdâ manossa, bâdâ iblis. Malaèkat taat, ta' pernah berdosa, la ya'suna ma amarallahu bihi. Dia tidak pernah durhaka kepada Allah. Kenapa? Disetting taat memang. Malaèkat ta' ngakan, malaèkat ta' ngènom. Kenapa? Memang tidak pernah lapar. Ngèdhing kabhâr, empèyan. Sèra? Mattowana Malaèkat Jibril. Enjâ' mè' pernah èonjhâng, empèyan, perkawinan. Adâ' mon malaèkat, jhâ'. Lamaran tadâ', abhâkalan tadâ'. Itu malaikat. Kita ini manusia. Ta' bisa dâri matana kennal. Jhâ' empèyan ngajhi Qur'an, nyapcap aèng mata satengnga jhâm. Satengnga jhâm ngajhi Qur'an, nyapcap la, katondu. Tapè mon ngabâs iyâ mandi'è songay, aroko' batas bâto. Ollè bâdâ sè ngodâ mapan, "Ya Allah, sip rè, sip." Can malaèkat ncola ka matana ko' paghi' neng akhèrat. Oleh karena rèng lakè' mestè senneng ngabâs rèng binè', bu'-èbu' tè-ngatè mon mandi songay. Abung-labung. Iyâ, sè bâdâ bâtona. Iyâ, mon bâtona rajâ'ân bân montengnga. Jhâ' dhâng-kadhâng montengnga rajâ'ân bân bâtona. Iyâ, bânnya' rèng mancèng è songay. Metter, pas mon sè seppo rè. Aro bânnè kakan jhuko', para' nongngep ka songay, ro. Bânnè kèng setruk, ngedrop tadâ' tenaga, la. Mangkana dâ' remma èberri' fasilitas bân Allah. Mon bâ'na terro ka rèng lakè', sè binè', mon sè binè' terro ka rèng lakè', ollè. Gimana? Khitbah, lamar kadâ'. Ngabâlâ rang-terrangan. Kalau diterima, alhamdulillah. Kalau tidak, saya langsung pamit pulang, Abah. Jur-jujuran dâ' iyâ bhâi la. Duh, ma' langsung rap-nyarap dâ' iyâ bâ'na kakon. Dina ghi' mèkkèr kadâ' kona. Mestinya. Kalau orang Batak, apantun kaadâ' dhâng-kadhâng. Iyâ, apantun mon rèng Batak dhâng-kadhâng. Sè mènta ro ghi' cangkaro' cangkacangan. Mon ta' andi' roko', iyâ tang-ghentangan dâ' iyâ. Toron dari bandara, langsung, Pak, Dayak dâteng. Dengan orang Batak, ada orang Minangkabau juga. Ghulâ pas èpajungin, tompang lèma' ghuru pajung. Langsung apantun ka ghulâ. Guh, ma' apantun, kan kodhu bâles pantun. Ghulâ ghi' ta' ngarang, Pak. Adhu, ma' apantun, Pak, kok. Wah, marè apantun, pas makalowar kerrès. Ka ghulâ, sial ghulâ. Buh, ma' nang tang carok masè orèng rè. Ternyata kerrès nèka èbâtèkaghi ka kaulâ dengan lafaz la ilaha illallah. Èbâdâris la ilaha illallah. Kami terima kehadiran Ki Malik di Batak sekaligus menjadi saudara saya. Langsung ngala' bherrâs konèng, èontallaghi kalabân bacaan shalawat, "Thala'al badru alaina." Bandara nèka. Possa', Pak. Sè mapak nèka possa', luar biasa. Ghulâ ta' andi' santrè, Kak. Tapè penghormatan orèng luar biasa. È dinna' kok sè bânnya' santrè rèya. La ta' sala maso' ka jhâlân, è dimma acarana rèya? Bâ'en so' mahoso' neng na', bâ'. Mesthèna mapak ka kiyaèna bân ghellâ'. Sekarang apa? Walimah, resepsi. Èonjhâng tatangghâ satèya sebagai bentuk persaksian, na'. Èpapaddhâng, èpahadir ka dâ' enna' bân ko', malè sè laèn nganalè. Ya, komandana. Pola lagghu' lan-jhâlânan, pas sampèyan nganalè, bân sampèyan saksèna. Kan èpakalowar, bân. Cè' ngètek, Cong, ka dâ' enna', Cong. Èkanalè songko'en malolo bân ghellâ'. Ah, dâ' iyâ. Arè, arè orèngnga. Bânnè rèya, arè ma' èbâs-bâs malolo. Arèya pemain lama mon rèya la. Pemain baru rèya. Mon rèya kan pemain lama mon rèya. Mon pemain baru beda, agresif. Jadi ke mana bola pergi dikejar. Agresif, ghi' ghâghâ, fit. Ka adâ' ètabâng, ka budi ètabâng, bal, nyapsap ka gawang èlonca'è. Arè mon ghi' pemain baru. Duh, mon pemain lama. Seppo-seppo rè. Ta' patè nabâng ka bal. Ta' kèra èghâlindhingngaghi bal. Jhâ' ta' èdu-tandu rè sot-kosot malolo. Ca'na bal la, dah, molè ko' mon ta' ètandu'a sakalè nga' rèya. Offside rè apa? Iyâ, mon sè binè' ghi' teppa'na ta' ollè kapolong, jhâ' kapolong. Kemarin di Besuki ada yang tanya, persis dia kawin menstruasi, terjadi haid. Aduh, pas teppa' ka haid, pura kabin, akad. Iyâ la, Cong. Jhâ' terros-terrossaghi. Mon èpadurus jhâ' offside, bân. Pelanggaran, na', kartu merah. Lah, mangkana bân kodhu tao atoran-atoran, Cong, yâ. Saya tanya'aghi ka adâ', "Bisa nggak, Dek?" Gitu. "Boleh, Kak." Neggu' pèpèna ollè enjâ' ollè? Dek, iyâ. "Boleh. Semuanya sudah menjadi milikmu tuh, Kak." Lem-malem, mestè. Mon rè dhin sapa, Lè'? Dhin biyan ko'. Mon rèya, dhin biyan ko', Dek. Dhâddhi cè' lebur mon ghi' anyar. Kenapa? Ad-dunya mata', wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah. Dunia itu keindahan. Allah menciptakan dunia penuh dengan keindahan. Allah menciptakan gunung indah. Sampai banyak korban di piramid, itu karena di situ indah. Sudah makan dua korban piramid itu. Tidak lagi ada banyak bunga-bunga yang beraneka warna. Tatkala kita naik di puncak, seolah-olah kita ada yang di paling atas. Lebur, ada bunga edelweiss yang tidak lapuk karena hujan dan tidak kering karena terik matahari. Bagaimana Kuta Bali sampai menyedot turis asing dari mancanegara, Pak? Saking bagusnya sunrise, ketika matahari terbit, gelombang air di situ. Salman, Raja Salman, loh, dari Mekah. Siapa jubah? Ta' entar ka pesantren, langsung ka Bali. Dâ' emma' ra Salman dâ' ka Indonesia. Ma' pas langsung ka Bali jidâ' rem. Mè' bâdâ nyabis ka Kias, ka Tanjung apa? Adâ', langsung kèbâ ka Bali kabbhi. Omma' nèko bun ghâdhâng ro neng dhisa cè' bânnya'. Dâri lebur bâli. Tapè orèng mon la pas ngabâs rèng binè', jhâu keindahan. Makè la songay indahnya begitu. Tasè' indahnya begitu indah. Tapè bâdâ rèng binè' mandi neng tasè' songay, coba abâs. Pastè ngabâs rèng binè', ta' ngabâs tasè'. Karena keindahan kalah sama perempuan. Karena pada tubuh perempuan sebenarnya sudah lengkap Allah menciptakan segalanya. Nong-ghunongnga bâdâ. Sè po-seppo mèkkèr, "Adâ' rèya tang dhi' la ghunong." Yâ, cè' rosak dhibi' bân biyân. Songayya bâdâ, masa' bân ta' ghunèng ghâjâ'? Lengkap è dâlem. Lengkap bân buru-embun è dâlem jiyâ la. Dengan sawah ladangnya lengkap. Mangkana dâ' remma, opènè rèng binè' mon terro ghâghâ'â. "Nisa'ukum harsul lakum, fa'tu harsakum anna syi'tum." Perempuan kamu itu sawah ladangnya kamu. Mangkana mon tegghâl sabâ rèng binè', ya datangi, garap. Sabâ' mon tegghâl sabâ ta' toyè ngo'-congo', rombu, Pak. Ya mon rombu tanggung jawabna. Rao dhi' ini saghuni. Mon tegghâl ta' ètemmo lokè'na ka bârâ' ka tèmor rèya dâ' remma. Dâ' remma carana aghârâp, "Fa'tu harsakum anna syi'tum." Boleh-boleh saja. Ada yang bermakna anna itu fi ayyi waqtin syi'tum. Èghârâbhâ bilâ bhâi mon la akabin boleh. 24 jam boleh. Ghu-lagghu oke, bâkto duha oke, bâkto istiwa dhuhur oke, asar oke. Sabâ' pajhât lakar nè'-binè' rè kodhu sabbhâr. Karakter rèng lakè' ta' padâ. Bâdâ sè senneng ngantem bu-subbhu rowa. Abâk buru rowa orèng adâ'. Jhâ' yang-sèyang adhân-dhândhân, aparfuman, alipstik, dhi. Ta' èghu'-tegghu', ri. Saladhung-tèdhungan lem-malem la adasteran la ngèdhâ'â, ya èrangka'è bân sè lakè'. Apa dâ' remma berka'? Ghellâ' ko' adhân-dhândhân ta' èghu'-tegghu', ya ko' la ter-daster nga' rè bân ghi' kangko'. Ta' osa ngoso' nè'-binè'. Adu'a bhâi ka Pangèran, "Ya Allah, ma' èberri' lakè' ap-sa'ap abdhina, Ghustè. Mon ta' malem, ta' ghâlâtèng orèng rè dâi." Fi ayyi waqtin syi'tum, boleh. Halal. Sabâb karakterra ta' padâ. Bâdâ sè senneng bâkto-bâkto duha rowa. Sè binè' entara ka pasar, ghi' ètarè' ka dâ' la rosak polè. Bâdâ sè dâ' iyâ. Bâdâ sè senneng istiwa. Nyer-ngennyer atè, apa, nas-panas arè rowa. Jhât senneng sè jâng-ojâng ngajhi bâdâ sè dâ' iyâ. Dinah la, rèng binè' neng-enneng bhâi. Ghânjhârânna sowarghâna bâdâ sè lakè'. Di tafsir Quran itu min qiyamin. Pola mè' kasokan dengan gaya berdiri, boleh. Mè' kasokan jheng-manjheng. Mè' sambi ko'-roko'na, bâr. Saya jamin, tompes bân bir-bibir bâdâ sakalè dhâggi'. Au qu'udin, atau dengan gaya duduk, boleh. Awidtija'in, terlentang, boleh. Napang, boleh. Nongngep, boleh. Ada 360 gaya variasi. Engko' andi' bukuna, Jong. Saya punya buku dan kitabnya. Engko' ghi' mampu mencoba 172 gaya. Ri'-bâri' engko' sala gaya sakè' bâng-ghibâng. Lèma arè ko' sakè' onjhângan è sana. Mè' bân ngènjhâma ya catet nomer telepon ko'. Dari depan oke, dari belakang. Ente, tapè jhâ' bân soro bân nafsèrèn, bân. Nyamana tegghâl sabâ, sè èghârâp pagghun tegghâl, kènga'è. Apa tegghâl rèng binè'? Mahallu zar'ikumul walad, tempat memproduksi anak. Itu ladangnya. Posisi dâri adâ' ollè, dâri budi ollè, tapè pagghun tegghâl sabâna. Jhâ' ngala' kalokè'an sè laèn. Jhâ' kabâlâ engko' dhâggi' bân. Arè ko' kodhu jellassaghi, sabâb rèya arè kètab rè, empèyan, ghulâ ta' yakin empèyan mondhuk polè pon sè po-seppo rè. Dhâddhi maksodda paham, ya? Sè po-seppo. Dhâddhi pagghun tempat memproduksi anak. Ghânèka sè ollè, coma arahnya saja beda. Dari depan, belakang boleh. Nah, ma' kèr-mèkkèr, mènènga sè ta' paham. Pon. La duwâna kangko' dâ' remma. Arèya mon terro andi' ana'. Kodhu ghârâp. Mon bâ'na ta' ghârâp, ta' andi' ana', jâ. Kemudian aku ciptakan manusia itu dari apa? Ja'alnahu nutfatan, dari sperma. Nabi Adam dari tanah, tapè mon ko' bân bâ'na terro andi' katoronan, min nutfah, dari sperma. Fi qararin makin, yang tertampung dalam rahim perempuan. Lewat apa? Lewat proses perkawinan. Dhâddhi, mannèrè bisa dhâddhi ana' mon maso' ka rahim rèng binè'. Mon empèyan ta' akabin, Mandi malolo, ta' bisa. Pakalowar pon, makè sè drijèn dhin biyân. Pagghun ta' bisa. Satèmbhâ tèghâr dhin biyân. Tapè mon akabin, Cong, satu sel saja. Sperma kamu itu kalau sudah keluar, itu kan lahzatan. Dras, dras, dras. Engko' nèngghu nèng Qur'an, ma' bisa dâ' iyâ, iyâ. Ma' nga' rowa mon mandi, kenapa? Ternyata, "Ma khalaqta hadza batila." Allah menciptakan sesuatu tidak ada yang sia-sia. Mandina rèng lakè' ro-ngarowa, nabrak das nga' rowa, karena rahim perempuan ada tutupnya. Yang tidak bisa terbuka tutup itu kecuali dengan jalan sperma yang nga' rowa. Das, das, jedot, buka, Pak. Mangkana mon ghi' ngodâ kabânnya'an andi' ana'. Kenapa? Karena keluarnya santa'. Beda dengan sè seppo. Mola seppo ta' kèra, ta' kèra andi' ana'. Arapa? Ta' jeddhâdhân dâ' iyâ la. Aghili biyasa rowa gumma. Iyâ adâ' ta' nabrak, gumma alèng-lènglèng nga' PDAM rowa nga'. Èpalowa polè dâ' iyâ. Coba ghi' ngodâ nga' bân ghi' andi' ana'. Das, terbuka, das, satu sel saja masuk. Menggelantung dalam rahim perempuan. Jiyâ sè èkoca' Al-Qur'an, "Wa khalaqal insana min alaq." Allah menciptakan manusia itu min alaqin, dari sesuatu yang menggelantung dalam rahim. Terros alèng-lèng. Alèng-lèng, alèng-lèng, dhâggi' tageppok dengan indung telur perempuan. Yang namanya perempuan pasti bertelur. Rèng binè' ada indung telur. Sel itu masuk tageppok bân indung telur, cekka'. Ta' bisa, cekka'. Terros, embrio kehidupan. Jhân rajâ, jhân rajâ, jhân rajâ. Enga' jempol bhâi enga' rè. Modal rèng binè' la. Yang asalnya rahimnya tidak ada barang, tiba-tiba ada barang. Terros jhân rajâ nga' tellor, modal. Periksa ke dokter, "Kenapa, Dok, kok pucat terus istri saya?" Tegghu' bân dokter, "Mana suaminya?" "Sini." "Selamat, Pak, Anda berhasil." Nah, berarti. Dhâddhi mon rèng binè' indung tellor. Sè andi' tellor rèng binè'. Mon rèng lakè' ta' andi' tellor. Dhin embiyan ghânèka lor-telloran. Jhâ' pateddhâs, jiyâ. Tadâ' ra'-mèra'na, jiyâ. Kalenger mè' mungkin neng pècè', boy. Itu namanya kompresornya embiyan. Mon terro sè cerdas, lakukan hubungan jima' mon la padâ terro, Cong, ya. Mon enga' bâ'na ghi' bisa, karena bâ'na ghi' anyar. Padâ terrona. Sè lakè' jhâ' terro, sè binè' jhâ' terro. Lakukan, segera lakukan. Kenapa? Anaknya itu akan cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Rèpot sè abhâreng terro rè rèpot. Ya, seppo-seppo nga', aduh, rèpot la. Sè abhâreng terro rè rèpot. Dhâng-kadhâng sè lakè' dhâng terro, sat, dhâng dâteng terro. Sè binè' dhâng payan. Dâ' remma, Lè'? Capè' ko'. Marè sassa ya, ta' marè ko' ghi. Lha, cè' terrossaghi, jhubâ' jiyâ la. Ollè nemmo ngajhi. Pas ghi' arangka' sè lakè', mara la, Lè', do, do. Ah, lo'-lo'an nemmo ngajhi, Pak. Otabâ dhâng-kadhâng sè binè' dhâng terro. Sè lakè' tapantang ngèdhâ la capè' la marè alako yang-sèyang namen belta. Sè binè' cè' terro pas ètandu' sè lakè'. Bârâmpa arè, bân? Pamoloppa ka engko'. Bâllung arè, bân, neng-neng ulun. Pas èkatoju' sè lakè', la wattu-wattu sè lakè'. Palang, potong, potong, wong arè walè' deh. Jârèya mon èros-terrossaghi, lènglang ana'na. Bhender ngadhep ka bârâ', kèng jhâlân ka tèmor dhâggi' ana'. Ollè ta' nemmo lako, ro. Ojhân molaè ghu-lagghu la. Ma' nemmo binè, dung-tèdungan. Pas èghârâp. Bânnè ollè terro, ollè ta' nemmo lako. Jârèya mon dhâddhi ana', biyasana ana' du-katonduwân. Èpasakola ajhâilân è bangku, Pak. Sè èlangghâr malekko' neng paimaman, aro berarti rèng towana ollè jhât-manjhât. La, mon terro sehat dâ' remma, na', catet, Cong, ya. Ada jamu. Bâ'na nyarè kopi Arabica. Kèdingngaghi, ya. Siap, ya, siap, siap, serius, ya, na'. Kopi Arabica, na'. Bânnya', kawa ijin di bânnya'. Sabâ' ka gelas, na', rè, Cong. Kopi, satu sendok saja. La, coma camporna, na', tellorra puyu. Sè kènè', ghemmek, wa. Puyu itu luar biasa, Pak. Ghemmek nèka luar biasa. Sè laèn ghi' ta' merrè, coba abâs bân lagghu. Kalakowanna ghemmek. Ghu-lagghu, pèttong kalè merrè, Pak. Artèna kerrep pangantemma. Bân san-mèsan kerrep. Normal papètto'. Palèng bânnya' 11. Jhâ' lebbi dâri jârèya. Palèng ngala' pètto' ya pètto', palèng ngala' tello'an, tello'an. Mon lebbi dâri, tadâ' khasiatta sakalè. Ya, katakan tiga dulu, tiga. Sabâ' pas bherri' aèng anga', enga' sè ghâbây kopi, ro. Srat. Coma bânnè ghulâ, na', siapkan madu asli. Carana ghulâ ka kanan, Jo. Mon ka kiri, dâ' khasiatta. Pèttong kalè, srat. Bismillahirrahmanirrahim. Srat, duwâ', tello', empa', pèttong. Makè lèbât tamoy bân ngorok, "Assalamualaikum." Lèma' terros, ennem, pètto'. Lah, mon la pètto' ambu bân, Mas. "Waalaikumsalam." Sabâ' mon pabellu' adâ', Mas. Ghulâ napa bellu' dâ' khasiatna. Kotèkat nang arèya. Srat, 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 minum. Satu minggu dua kali. Rabu malam Kamis, èdingngaghi ya. Kemudian Jumat malam Sabtu. Buktikan bedanya. Pria punya selera. Wah, sara'an bân ghâghâ' hitam mon dhâ, Pak. Kan cangko' sè bherri' rè laèn, Jo. Sè binè' ro, "Lo, napa na' kènè' kè kobâ' dâ' karajâ, dâ' malolo orèngnga." Bâdâ ca'-kocè' malolo bân sè binè'. Bân ghulâ èberri' ghânèka, bân dâ' mon ca'-kocè' binèna. Èberri' ghânèka bân ghulâ. Dârâs, dârâs, pèttong kalè dârâs, dârâs, pèttong kalè, èberri'. Ya, ènom. Kopi Arabica dengan telor ghemmek, ya. Rus-durus. Namoy ka bengko, sè binè' aghellâ'ân kembung. Kè, èberri' napa lakè ghulâ? Arapa? Enga' bârâkay mangkèn, Kè. Merrè molo, ngettè', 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 merrè polè, ngettè', ngettè', merrè polè. Oh, merrè telor ghemmek jârèya jhâ' engko' pèkkèr. Nah, sè laèn dâ' iyâ kèya. Mè' nya-tanya'na ghânèka, kodhu mon sè po-seppo atanya. Sabâ' mon pèyan neng-enneng malolo, ingat loh, di luar banyak saingan. Sè binè' dâ' iyâ kèya, monoton dengan satu gaya, monoton dengan satu variasi. Sè lakè' korang kerrep, terjadinya perselingkuhan yang banyak di situ, di pengadilan, kenapa banyak perceraian? Paling daftar pertama, selingkuh. Kenapa selingkuh? Perempuan banyak salah berdandan. Kadhâng-kadhâng rèng binè' rè adhândhân mon bâdâ parlona tatangghâ. Kebbhiyaghi jiyâ la, lipen, beddhâ', parfum, sè tao tatangghâna kadin-raddhin. Sè la neng è bengkona bân lakèna, daster sè lebbuk-debbuk terros èangghuy. Kotangnga iyâ sè komiti èndo sa'-paksa'aghi. Sampè' sè lakè' ngoca', "Ya Allah, maènga' sè ta' teppa' ka bâddhâna rè lèlè'." Ghujur ka bârâ', ghujur ka tèmor. Can sè lakè', "Tsunami, tsunami, bânga' rè, rè." Lipstik jiyâ angghuy lem bengko. Parfum jiyâ angghuy lem bengko. Sehingga tatkala suami masuk, aromanya menyengat ke mana-mana. Sampè' sè lakè' takerjhât ngabâs bibir sè binè', "Ya Allah, sih." Ada buah naga di hadapanku. Mon la bibir kok jhâ' buah naga, kan apa èkombi' berarti mon ngajhi. Jhâ' neng dâpor malolo. Dâmma, Lè', dâpor, Ka'. Dâ' enna' ra, Lè'. Ah, ta' marè, ya, sa'-massa'. Bâ'na ka dâ' enna'. Salèntar ka dâpor, "Ya Allah, mènga' Bu Tomang bibir, Lè', dâ'." Sapa sè ngejjhep Bu Tomang? Mangkana dâ' remma. Paraddhin, sè nomer duwâ', pabânnya' ibadah, ya, Na', ya. Kalau subuh, ini masjid di sini. Kalau ada bunyi, "Shalatu wassalamu alaik," cek aja. Bangun, mon sè binè' tèdung, dhek-dhek pèpèn Siska. "Bangun, Dik, bangun, yuk, sholat." Akalèya' Siska capè' lo, Ka'. Ayo bangun. Dhunnya akhèrat kok bân bâ'na, Lè'. È dhunnya bâ'na tang binè, di akhèrat kelak, wallahi kamu loh yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Ayo bangun. Capè' kok. Du kalè bâ'na ngantem malemma. Bâ iyâ padâ, Lè'. Engko' enga' sè èlang ghi' monteng jâ-kajâ. Demi Allah, ghulâ senneng dhi' lakè empèyan. Ternyata kau laki-laki yang tidak mencintai keindahan tubuh kaulâ, Ka'. Tapi kau tuntun aku, istrimu, menuju surga Allah. Kau tuntun aku mencari ridho Allah. Pas kau to'e, cintai aku karena Allah, Ka'. Sayangi aku karena Allah. Bâi rekep. Mèrè polè è jeddhing. Abah, ca'na solat, Ka'. Enjâ', Lè'. Nutut, nutut, ghi, Lè', nutut. Tello kalè samalem. Asubuh. Allahu Akbar. Can mattowana, karè pacobana palèng ghini kepon, Pak. Nah, dhâddhi korang tellor ghemmek ka mon ngajhi. Ya sudah, gitu aja. Kok ghemma' dâ'-kandâ'ân sè tèkèna, èceppo' covid, dâ' orèng nga' sè sompek kabbhi. Enga' sè sossa kabbhi. Bâh, tompes kegiatan ceppo' covid. Maghi è kèyaè salèng telpon. "Dâ' remma, bâdâ onjhângan?" "Adâ'," èkompol. Tadâ' tamoy, adâ', ghemmet dâ' sakalè. Ècapo' Covid nongngep kakabbhi, Pak. Moga-moga rajâ manfaat. Sanèka bhâi ghi, Pak, ghi. Empèyan ter lanjhâng omor, empèyan ter ghâmpang rejhekkè. È dhunnya apolong, neng akhèrat ter padâ èpapolong sowarghâna Allah. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.